Bobore jamore goji no dibo. Ata jameibore je bobore goji no dibo. Tara dijone da giritti guri gotton. Oi de. Mane? Oi. Ta senotte tara sara jingani suge ebatte tumi bobo goji diba te jameibore. Karon jameibo do duge suge sara jingani sebotte. Oi. Tai kono bobo jingani eno do bobo adot. Oi. Senotte bobo adot, iye, hi nang hoide, pobo jinganiyan gojei dena. Ekkun, bujili? Ekku to thik age, dile de. Judi boro jani ge, mom, thik age, mo hoi no. Dai, iye, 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 to atta na. Kata. To atta na, kata. Bini mo. Bini. Secchi, mata no seri de. Bala la hoye de de. Tuyahang. Tuyahang. Digarattang. Hitaya. Sukhaya. Imang. Kayang. Ganahahi. Dutiyampi. Tuyahang. Digarattang. Hitaya. Sukhaya. Imang. Kayang. Ganahahi. Tatiyampi. Tuyahang. Digarattang. Hitaya. Sukhaya. Imang. Kayang. Ganahahi. Bekkune sadhu hoito. Sadhu, sadhu. Oiya bo. Ecche to guri gode dile de. Oh. Jami bo do. Oyo. Eh? Oyo. Jami bo do. Iya, karon na kese dile. Akka ubo no. Karon na so chingani kan dile. Oyo, oyo, oyo. Oyo. Iko na. Abo. Bekkani iye olode. Iye. Ebon na mui je dijon na olode na niyom age, guardian-o to hono mane iye age na nahi, niyom onusare ai. Hi nang hoide bada bidin age nahi. Ikku nei, ikku nei, ektal buji ami. Tara dole hele amar ashirbad, tara dole heda. Aro ta ami ekka no laibo nga no ya. No laibo ar. Hot ekka, hot de guri. Akka, akka diya. Tena tane no. Na, sot sini guri theba thango. Ha? Sindi, sindi oboi paribo nge. Sindi oboi paribo. Obo taka di guri. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sadhu, sadhu. Bole, bole, o. Iyen ni, joto porjonto thik oi jai, toto porjonto hoi no. De, hoi pelele thik no. Iyenot gunot mui dong tore, hono obor debota, bhut, pret, jokko, rokko, ba iye, toma poribarotte, nijor mone gorede, iyot ekkan jinis gun noi. Mui siyot montro pat guri dong noi, mui siyenotte, ekko noi, bacche guri dokken no guri, sibe motte batte iyot bera dile hoi pele oi. Hoi pele jalo hocche do. Mot ke aram gore mari muri hei de thana hei de jai. Eriye hoi ni. Ekhono thiyo. Ubo morot to ubo milebo. Ibe milebo. Accha, tun tumi ja jokkene amar giritti jingani diyo, neg ijebe sroddha gora pore. Te senotte salam guri de guri. Ede hine de guri. Hine de. Salam guri de di mam. Salam guri de guri. Ja, tulna, tulna. Mone ole denedi bin, bangedi bin. Ta, ta undi bin. Ta, ta undi bin. Sadhubad. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu. daruwa, iyeni hulokku. Aje mui huli no jano. Uri otte hulotte sani ola. Thobe, thobe. Phat, phat, phat na, phat dile. Pacchoi. Dobo da ekku yo? Dobo ekku. Dobo ekku. Salam alaikum. Ei, sittun dhurine tor nang olode ai. Otte ai. Sai kono dor sagila, baba, baba. Ami ena ugure bujibo. Badi no obo. Ekkana. Ecche sukkurbar o? Sukkurbar. Ecche sukkurbare Bijogor ar Tripa ne? Tripa. Tripa. Tripar joto mani dibar umai na ne? Age, age. Ecche sukkurbare, iya, Bijog. Bijogor ar Tripa. Tripar joto mani dibar umai na ne? Age. Ecche sukkurbare Bijogor ar Tripar joto mani dibar umai na ne? Age. Ecche edokkon din no. Pati undur itu. Mama, iyan ekkana hadi na turbo. Pijedi adim ni mo. Adi, adi. Apa yang mujunge? Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rattimasmiṃ visāsare chandibhūtamahidhagā devī taṃ anurakkhantu ārogena sukhena ca. Dakkhiṇamasmiṃ visāsare chandidevamahidhagā devī tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Pacchimasmiṃ visāsare chandināgamahidhagā devī maṃ anurakkhantu ārogena sukhena ca. Uttaramasmiṃ visāsare chandiyakkamahidhagā devī tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, Ma te bhavantu antarayo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha bhaya roga antarāya upaddava vinassantu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Olode hi hoide siyen Changma olode protishruti gedi gorana. Bangla bhajai hi hoi? Mane Changma hodai email gedi gorana. Sobat goron gorana. Guribade iyen sigon sagon hela noi. Senotte iye tomattun iye modoga doge, no ole mane suddo guri bo guribo de. No ole mane ditiri obo. Suddo gedi gorana. Ayo. Iyen aro moidu noi. Buddho dhormo songho idu. Guribatte, bujili? Din attan dila de. Pang attan de. Mola ola suddo guri pare dogona de. Dihattaṃ sambandhaṃ viya tumhepi sabbakālaṃ samagga bhāvena vāsatha ayamayaṃ devadevīnaṃ viya saṃvāsosa hotu. Dutiyampi dihattaṃ sambandhaṃ viya tumhepi sabbakālaṃ samagga bhāvena vāsatha ayamayaṃ devadevīnaṃ viya saṃvāsosa hotu. Suddo guri honna na, ta iye no ola hoye de, suddo guri guribo. Tatiyampi dihattaṃ sambandhaṃ viya tumhepi sabbakālaṃ samagga bhāvena vāsatha ayamayaṃ devadevīnaṃ viya saṃvāsosa hotu. Olode mui mone prane, ade prane, mane mui je sombondo tolloi gorongor, mane honigotte noi, sabbakālaṃ, orthat sob somoy, sob halor somoy, samagga bhāvena vāsatha ayamayaṃ devadevīnaṃ, mui debodebi sakki gurinei tolloi sombondo gurilung, badi sakki hoda. Tolloi giritti thangelung. Bujili? Hotte dutiyampi, tatiyampi tinbar je tomar iyen sobot gorana dokken hotte ai de. Te hono aro hoyo mone oi de. Idaṃ paṭādāyaṃ sambandha kāraṇaṃ tumhākaṃ yāvajīvaṃ ayamayaṃ gihidhammaṃ samādānāya ceva kusala kammaṃ karaṇīyassa abhisaṃyogassa paccayo hotu. Dutiyampi idaṃ paṭādāyaṃ Sambandha. Sambandha. Karanang. Karanang. Tumhakam. Tumhakam. Yavajivang. Yavajivang. Ayamaya. Ayamaya. Gihi dhammang. Gihi dhammang. Samadaya. Samadaya. Seva. Seva. Kusala kammang. Kusala kammang. Karanayassa. Karanayassa. Abhi. Abhi. Sang. Sang. Yogaccha. Yogaccha. Paccayo. Paccayo. Hotu. Hotu. Tatiyampi. Tatiyampi. Idang. Idang. Atadayang. Atadayang. Sambandha. Sambandha. Karanang. Karanang. Tumhakam. Tumhakam. Yavajivang. Yavajivang. Ayamaya. Ayamaya. Gihi dhammang. Gihi dhammang. Sama. Sama. Daya. Daya. Seva. Seva. Kusala kammang. Kusala kammang. Karanayassa. Karanayassa. Abhi. Abhi. Sang yogaccha. Sang yogaccha. Paccayo. Paccayo. Hotu. Iyanor ortho olode tumi sobot goronde, mui je toloi sombondho gollung, jabot jibonotte griho dhormot, songsar, iye, giritti jinghani jai kichu niti adorsho age, seni mane mui somada gurim ba mui palon gurim, Chakma hodade. Seba, kusol dhormo, gom ham mui gurim, bojong ham no gurim holade aide. Karanayassa sangyassa paccayo hotu, siyen mui mane toloi protiggeboddho olo. Bujili? Seyo, monot ragiyo. Iyan ekdinne noi de. Ikkunu arambo do gorong, ekdom sroddha chitte. Hare? Buddho dhormo songhore, sari loka debogonore uddeccho gurinei, de? Tomare ecche mui Buddho oi parong, ba borjon oi parong. More no, more salam no guriba. Ei pujobo Buddho dhormo songho. Jidukko Buddho otite jiyelo, ar jidukko bobissote ebak. Ta dhormo mane ki suniti aro sore. Songho, jidukko Buddhor songho mane orohot oi, iye, nirban jiyo. Bortomane jidukko songho agon, ar bobissot jidukko ebak. Bekkunor uddecche mane sroddha chitte bon salam guriba de, Changma hona. De, mui jokkene inittun pat guri dim, ikko ikko gurinei ai. De, sokkene thum ole mane ekbar dole sroddha chitte bondona goccho, bujili? Bana tara dijona. Bana tara dijona. Mone hole tumi sadhubad di pariba, ashirbad de pariba, de. Aya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tumhākaṃ kho pana bhagavā dīpaṅkarā padamūleto pattaya paṭṭhānaṃ dānapāramī, dutiyaṃ sīlapāramī, tatiyaṃ nakkhattapāramī, catutthaṃ pañcamapāramī, pañcamaṃ viriyapāramī, satthaṃ khantipāramī, sattamaṃ sacchipāramī, aṭṭhamaṃ adhiṭṭhānapāramī, navamaṃ mettāpāramī, dasamaṃ upekkhāpāramīti, dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo pūresi, tassuṃ pāramīnaṃ anubhāvena tumhākaṃ sabbe upaddave vināsamentu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antarayo sabba upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Puratthimāya disāya, dakkhiṇāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya. Puratthimāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya, heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya, Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbe itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe amanussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Iminā mettānubhāvena jayappattino no sabbe upaddavā vināsamentu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāyo upaddavā vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāyo upaddavā vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, buddho te saraṇaṃ varaṃ, buddho tejena lokassa tānanena parāyanā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, dhammo te saraṇaṃ varaṃ, dhamma tejena lokassa tānanena parāyanā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, saṅgho te saraṇaṃ varaṃ, saṅgha tejena lokassa tānanena parāyanā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāyo upaddava pāpaggaha vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, buddho te saraṇaṃ varaṃ, buddho tejena lokassa tānanena parāyanā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi Buddho te saraṇaṃ ayaṃ, dhammo te saraṇaṃ varaṃ, dhamma tejena lokassa ṭhānanena parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, saṅgho te saraṇaṃ varaṃ, saṅgha tejena lokassa ṭhānanena parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sukhī te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāya upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, buddho te saraṇaṃ varaṃ, buddho tejena lokassa ṭhānanena parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, dhammo te saraṇaṃ varaṃ, dhamma tejena lokassa ṭhānanena parāyaṇā. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, saṅgho te saraṇaṃ varaṃ, saṅgha tejena lokassa ṭhānanena parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sukhī te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāya upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Siddhirājassa sāsane siddhi kiñcassa kārako. Siddhi bhava samajjantu, siddhi bhava bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu, jayostu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale. Abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jaya jayamaṅgalaṃ bodhipallaṅkavā. Jaya jayamaṅgalaṃ dhammaṃ sakkaṃvā. Jaya jayamaṅgalaṃ sabbaguṇapāṇinaṃvā. Jaya jayamaṅgalaṃ ñāṇadiṭṭhiṃvā. Jaya jayamaṅgalaṃ sādhu suppatiṭṭhānaṃvā. Etena saccavajjena sukhī te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāya upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sammā sīla sammā saddhā bhavantu vaya sadā. Āyu vaṇṇa sukha bala paṭibhānaṃ bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ rakkhantu sabba devatā. Sabba buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ rakkhantu sabba devatā. Sabba dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ rakkhantu sabba devatā. Sabba saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha bhaya roga antarāya upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Soka roga bhaya ghattaṃ siddhi iddhi sukhāvahaṃ. Satthaṃ mokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Sukhārogabhayūkaṭṭhaṃ siddhiiddhisukhāvahaṃ. Satthāmokkhaṃ ca dāyakaṃ pattanaṃ taṃ bhaṇātha vo. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha bhayaroga antarāya upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samantarapaccayo, sahajātapaccayo, upasamapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āssavanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, maggapaccayo, samphassapaccaya, vippayuttapaccayo, attakilesanottapaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samantarapaccayo, sahajātapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āssavanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, samphassapaccaya, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, anatthipaccaya, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samantarapaccayo, sahajātapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āssavanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, samphassapaccaya, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, anatthipaccaya, avigatapaccayo ti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbaroga sabba antarāya sabba upaddava vināsamentu te. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Untu na buyar aja ni. Doran na dile de obode. Mulis. Dogan, dogan age. Dogan ekkan age. Sambuddhe aṭṭhavīsañca. Divā devate adisā devate sannimāsana. Etena saccavajjena. Sambuddhe aṭṭhavīsañca. Mahaṅgalānubhāvena iti sabbe upaddave. Divā devate adisā devate sannimāsana. Etena saccavajjena sabbadā, etena saccavajjena sabba dukkha sukha bhaya sabba roga sabba antarāya sabba etena saccavajjena. Jonmo ode na se nangan bojei dede tare. Tripala. Na nang bojei da oi. Na, na. First nangan na. Tripala. Accha, salen. Tumi hono dijone giritti thangei lago, iyen manob dhormo, bujo? Giritti do thangeyo, er age do giritti no gorode no? No goro. Ta no goro jokkene, siyen jodi untrained ijebe, orthat no sikke jodi gorile mane, hi oi? Se ghor te hingiri solibo, onek ghat proti solibo. Onek na, ghat proti solibo. Sole. Ta senotte, sini no solibo, ta tomar gari ekkan jujju. Jodi se gari tole gari sole no, siyen tomar accident obar sombhabona age. Onek? Ta se gariyan accident no obatte, orthat toma giritti jinghaniyan dole dale soli jebatte tomattun onekkani niti adorsho palon gora poribo. Er agedi tumi gabur ela, haba loge bereyo, somajjo loge bereyo, eh? Se jinghani ekko jige bodola jeye. Ekkono bodola jeye, giritti jinghani. Sob ebatte mani, ani loliyot olade, ani dole ebatte. Bekkunor sugo age, kintu jodi thik moto Buddho hi hoide, "Sīlena sugatiṃ yanti, sīlānaṃ bhogasampadā, sīlānaṃ nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye." Buddho hoide sadi. Hintu ama Changma jati hoide, siler dara, orthat nitir dara, sil orthat niti, sen ekkan jinis noi. Sen ekkan adorsho, tar mane good character. Senor dara suk ese, shanti ese, dhon sompot bare. Manobor jinghani. Dugottun, dugo jinghani suk loi pare. Onek na? Dole dale suk. Agottun mui suri de na, obo ar ikkono jinghaniyan tomar poriborton oye. Senotte mui tomare hoyekkan mane se giritti jinghan suge sante soli jebatte, tomar sob somoi mongol obatte, santiye soli jebatte, giritti jinghani tumi aile er agede dekko obo, onek jono ei ullo alli gurinei guri nana hissu mane hi nang hoide poribarot onek hissu bejal ojon na. He? Ei adabottun parok odon, ei adabottun don ole bongso no badon, ei mane monomalani odon, se loge loge ekjonotte sobor lukko goda toitte ma huledi, baba huledi, dujono huledi, bekkune dugo sagor badon. One na? Te salen tumi dugo sagorot jodi bekkune bajebar jade, Buddho hoyede, nijei Bhogoban, nijei Issor, pittimit Issor-o nei, Bhogoban-o nei. Nije Issor, nije Bhogoban. Buddho olode, that means olode sikkok, master. Jeni tini amare dijeni, seni loi paron golle suk jinis age. Se niti olode first diyen jinis mo loge tomare nigeni odistan gora age, tomare sigun bujjo ni? Tumi bujjo? No bujo? Panatipata veramani sikkhapadang adhittami hoiyo. Na no ho? Hoiyo ni? Seno tai poran bola mui no marim, ei sikke pottan mui mane odistan gollung. Toma porananot je jettoman meye doye age, onyo porananot sendokke meye doye age, jabon tat doye. Senotte nijo porananot bichar gotte, nijo iye gotte pela age. Senotte Buddho hi hoyede? Ei giritti jinghani suge sante sole jebatte pacchen niti ta di jeye manobore. Se niti tumi palon guri parode, sale jinghani sugi guri jebagoi. Hono osubide bera no poribo. Buja? Ek nombor hi? Mui poran bola no marim. Aro mor je poran age, hono poran age. Ek siyan. Orthat mui pele lamba samra uri jaram, badi guri. Ta di nombor olode hi? Adinnadana veramani sikkhapadang adhittami. Adinnadana mane hi? Hono jone hobor no peye, no diye jinissan. Udahoron sorup, honna ekko judi, mon ekdom, tenga ekko judi no hoye bade, judi sibe jabede, hocche bade ba. Mo tengan hi gocche, tui noni loye ecche, sur bane ba dokkene. Hi, tui more sur bane na, sokno dukko di. Eja? Bangla di hi hoide? না বলিয়া ধরিলে চুরি করা হয়। No hoye bade, dholle siyen sur oi. Ta senotte mui se haro hide bada no dhorim, harottun no hoye bade, hono hissu mui jinis no lom, se jinis mui no gorim, se siddhanta hoi pela, dibi. Tinnot olode ajol jinis te giritte jengare hi? Kamesu micchachara veramani sikkhapadang adhittami. Mui odistan goccho. Hudu? Buddho idu hoye de o. Buddho mane gyan. Gyan hoye. Ajolan giritti sangade siyan. He? Je munucchor bo mile ok moro ok, nijo nakko pelenei, nijo mukko pelenei bebisar guribo, se giritti jengani ada podot dhongso oi jebogoi, poja dugo sagorot puribe, bap ma dugot puribe, atte somporko dugo sagorot puribe, puribe na no puribe? Ta senotte se jinissan ecche mui tomare loba jei dong, orthat ecche mone hole nekko leng ok, han ok, adur ok, ba mukko ok, hi? Den ongo, bang ongo, oye tomar den jinganire egottor goccho. Se no hoide na. Nekko duk pade, mukko duk pade jodi, nekko jodi duk no paide oi monano, mukko jodi duk no paide oi monano, sale osanti sristi obo. Den hei, den bakko, bang bakko, mile olode bang bakko. Jodi milebo duk pade jodi, nekko jodi mon dukko paide oi, pire oi, o mon koto pire oi, ar duk pa, eh? Monanot jodi thaide oi, sokkene suge santiye tomar soli jebo, tara uddar guri jete tor kortobbo age. Nekko je osuk oye, Bhogobane sitto no do gocche gocche age, ba iye oye. Mokko jodi dole jale seba succhurusa gore de oi, ta hiyenot jodi monanot jodi pire paide oi, eh? O, mui je tara hokkene loyong, ecche babile loyong, dugot age, iye age, eh? Mui bile ar ditiyo nek digi no sema. Ditiyo muk digi no sema. Buddho jonore hongotte. Senotte bojilo jinghani sip pulle ek nombor sile olode siyan. De, senotte. Ekkere badi guri hoi dicchon na. Ei bebisari orthat sineli kormo phol onusare manuje ada podottun mogare pai, ada podottun negare pai. De? Donor hojpana manuccho are pai. Ta sei bisoy hi olo? Begojore adon odan. Hono map nei. Ekmatro biderson bhabona golle ekkena map oi. Biderson bhabona gurinei jibe ekkena Srutopotti margo phol te te bebisari kormo pholottun te mukti pebo. Enara mukti pebatte direct norogot. Jana? Mollika Devi, rajar mo, icche moto dan guri pare, Buddhore sangadik sroddha gotto. Hintu ta nekko loi polade mije hoda hoi bebisari gocche, sineli gocche. Siyo hino prani noi. Sei kormo bole, te moccheyo norogot jiye te. Hintu bohut kom sangadik guri ta jibono punyo ami, senotte 7 din rogi oye norogot. Ta nekko jade mui Buddhottun pijedi mo mokko eto sroddhaban, eto sileban, hon sorgot gelo goi. Buddhottun pijedi guri kon. Buddho seni hobor pai. Jade jade ta monan te pire de, ito do no pule goi ar. 7 din jang bidi jeye, te Buddho hissu no gore ar, orthat riti no gore ar. Gai gai sidinne te Buddho tula jede, "Prabhu, mo Mollika Devi hudu ai go?" Bile omuk sorgot ai. Senotte ek nombor dor gore ora siddho olode sibe. Jibon sit pulle bebisari no gorana, sineli no gorana. Jingani golle posa, dongson, attiyo somporko dongson, nijo jinganiye ode pode oi jai. Dongso oi jai. Senotte da moddore bara se silo. Musavada veramani sikkhāpadaṃ. Hi hoyede? Adittami. Musavada mane mije hoda gal madana. Manjore thogana. Duccho ekka jodi hei di paro da sagori bele mane. Gorib manuj duccho, gabur loiyo, don ole je gabur hina no dor. Sindi je gal. Dim hoyo no do dede gal mati. Hono hono mama ka guri dege 10 tenga dim. Hintu 10 tenga tumi no. Seno mije. Ei mije hodar kormo bole manusor bichiri ejon do. Mottun to gal. Hi? Manuse bicchinno goron. Manuse to nisthur oi pai. Hono jone bicchinno goron. Oni na? Hintu gal no madile pholona joda hoda sottobadi dijede. Koti tengar mullo thai to dono lan thok gurine koti koti tenga yo pele jebak. Oni na? Hintu bicchinno ole mije hoda no ole aro idu bicchinno. Jara gal madibe sigun okkore obicchinno oi pai. Bego jora olode ajolar mileyo hanti. Mile onekkena uguredi utte de bade ditte oye de. Jemon Narendra Modi ekkore uguredi utte de, Bhogoban mada uguredi. Mile onore puro powerful banei. Hobor? Surāmeraya majjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ adhiṭṭhāmi. Jenor darai manuj mot hene pagol ejonnoi, brain harap ejonnoi, mada harap ejonnoi, hi? Ragi ejonnoi. Sei ragor phole hi oi? Motte somoi raga sittole mane sigun sat jonmo grohon goronnoi. He? Ta senotte je jinissanor dara brain harap oi, manujo idu mullohin oi pai, hono iye nei. Ta senotte sei bojong jinissan, nisa jinissan no hei mui iyen odistan gollong. Hintu iyen olode tomare odistan gorar poredi pariba no pariba hono osubide nei. Ekka bhul oye. Eja, sera sera Panchashil suk dun. Denu barade tu. Hudu bande ekkena yo. Ta senotte ei pacchen nidi dole dale puribatte, polo, jilo, toma sidu pojodi gorong gorong. Direct toma idu sotto no longor. Hojoli gorong. Hitte? Mo pije aji bonno bodede, daba decchonge Panchashil. Odistan loyonge. Iye guri, tinbar do guri, paribe do, Panchashil pale. Panchashil palele, hissu no doribo, ek tenga no long. Se dudoli tenga do, mo bonno no 5 tenga dur no hai, moro sai, sai no degiyo. Mui sai bulo da, bulo ni no manang, mo de. No dogo moro sigun, no lai. Hintu rokka guri no pare. Ada hodattun mukko muri gelo, koji arelo, ekdom mundo ses jingani boro. Sai gocche. Panchashil rokka guri no pare. Siger gocche goi, se siger gottun, uring gottun, nitto siger gora goi. Hi hon kidney obatte age, puro sangma. Sangma da puro. Se ye ko aje je. Sibe aje jene jeni tamo to asebo gocche. Sas. Sono, mui toma sidu, mui ebaro manjore pala gurinei paikun puri no. Hojoli gorongotte judi nije jinghaniyan gom pele, tumi Panchashilore rokka goro. Hai kuno mui badi badi guri hoi jem re bej obo. Bej iye lamba guri hoi di no parim, mone hole jara di pijor gocchon, mane kuno iye guri. Miliye ami ekka ole, hei, mo ghor te lami ja hoyo. Hoda no hoyo. Icche hoyo. Karon ama customary law age. Se onusare ami odhikar guri. Tobe dole dale jodi gom gyanadi jodi ringi sale, mile ghor giriti rokkona bekkon gora pore. Ta senotte morottottun bai milebo niti pala pore. Senotte doye gurinei abada jingani giriti tangeyo hono dol ben no piye bade. Protike giriti tangeyo dega do. Tomare mui ecche hudu boiye be. Hojoli gorongotte hono karone hono. Buddho jugot Visakha jokkene bojar, hamala gocche. Geni manjere gocche de, pondit manjere. Se pondittune ekkan ekkan tare boksit donne bojare hi niti adorsho donne, hono tenga no don, dhon no don, sompotti no don. Jeni darai manujor suk eje, santi eje, poribarot santi jinis ebatte, te senotte palo ar no palo mor kortobbo age. Ecche tomar surobo guru ta oi jebe, mui siyen tomare badi badi guri hoi jang. Ek nombor olode soro ghorot tumi eccho. Ikkuno. Ei soro ghoro agunan Changma dadi hoi diba, Bangla dadi na. Lamba sugro hoide. Baredi no no. Agun hare hor hor hor. Baredi agun noi. Sittun bej dangor agun agede. Jingani goda joli jai di. Sarkar oi jai. Se agunan hi? Sor, suri, borjon. Ecche je tomar ei hi nang hoide, bejur, bejuro mok, ola tarar posa. Igunor hodani, goro hodani. Bare jodi hobo di oi, ba, pholona bo oi, bara hoda noi, goro hodani hoi di. Bekkune mono duk peba. Peba na ba? Peba go. Jodi problem age, sen no. Goro hodani tomar, tomar je obola oboda manik matri bojoro mada sillo gami jai, odekkani manujor matri sob brain thik no jai. Bek mot kheye igun ami. Bekkunor prai brain harap. Heja, ekjono gom brain thik nei. Hitte? Odite mot kheye brain amar sen. Kormo phol. Buccho? Ta senotte goro agunan, agun bajile se poai puri jai, muri pai. Morono somottur oi. Goro hodani bare nile mare. Seni loi jaguluk oi. Ecche judi tumi ei goro hodagan judi, "Ma, o mone ekko endokke de, mo sorbo endokke de, omuk de somuk de," tomattun sikkuri dibo. "O ji, hi obo se?" Bej no paribar ole ai ai holo sibe sikkuri na godi sikkuri. Hintu sikkuri dinani hi olo aro puri dibo. Heja, senotte nijo goro hodagan ecche tomar iye, giritti jingani pittimi manobota iye onusare tomar goran ikkunu jot jonmo oye tomare pucche palle sen nei ar. Bodola gelo. Ikkunu iyen tomar goro. Ei tomar goro manuchun jidukko dan bekkunore nijo poranan jani hojpa, jani hojpa na. Ar je tara hodani, tara moto ben no hona. Mani matre ekka ekko bhul tai. Seni judi hoi de, aguno sorup obo. Maramari, pide pidi, don ole parola parobi, ei dhoronor obo. Senotte goro agunan bare no loma. Iyen tomar judi mui gojongor. Palibar ami hono chesta gocchi. Direct hamakkai paliyo no obo. Hitte no palle mane hitte re. Moi do protishruti dinei de hono babor punne senore palon no gocche bade tarar mongol obo de. Hintu palon guribar ye mongol obo. De? Senotte ikkunu didiyo nombor otte hi baro agunan. Goron no na. Agun hi? Bojong hodani. Manujor sotto brain no jai. Baba, posor bore bari hojpa tiye. Pholona deng deng di tomare gobette, ma tore deng deng di gobette. Ola tomma yo, o baro jon gocche mane. Sunni lo buru buru utti. Udine udi donolan hi more ene koi tile hori hi. Donan maramari pide pide dum dam ola hadra ola de todra. Sokkene har obo, pappan har obo, dukkon har obo, tor obo. Holona mukko gom noi de, bara hoda hoi de, omuk de, somuk de. Honodin gom noi, bojong noi pebe. Oni, sen aguno dokken oi jebo. Dono tara tara judi kotte nibe hoi de, holona de tara eni kotte logo gotte omuk. Rag udine judi sibe haba hubi maramari gora udi oi. He? Lab obo na khoti obo? He? Khoti obo. Khoti ole sade, jen bojong sen no guribe, tumi tomare dobo duli. He? Dino do ekkan lagai guri bodi guri. Ridi bidi manuj, osukke manuj do, bola bola honoro tomare ashirbad guribe te, dada hoye, ebiyo ecchong. Ikkun olode hi, giritti jinghaniyen mor noi, dada dagir, buji dagir, baba dagir, ei jinissan tui ani no paribe monanot. Ecchettun duri iyen mo ghor, sob kiju, iyen mor jinis, iyen mo ghor, mone gurinei guri tor sola pire gora puribo. Senotte hi gorana? Hono ekko manche judi toma gorottun daru dor nejan nidi oi, hi? Thik moto judi sibe pherot dide oi, tare udor dich. Sol nedokki, tenga nedokki, sudu hor beba do. Ho? Holona dagi ba. Mottun idukko tenga lolakki. Udor dile ki hata sigun no sudu. Tahole sibere di gure no obe. Senotte hono ekkan jinis potro ok ba tenga poije ok, ecche daru dor dena manuj matre dorkar. Attiyo somporko ho, adamme paralli ho, mane factory didi gorana, daru dor didi gorana, iyen olode manob dhormo. Te senotte sanye holi no gurinei daru dor gorana, tui judi docche oi, o a pholoni more de, a iye no didung muiyo. Muiyo dim na, pena na manje holi no guribe. Manujor sob din le nijettun thebo, apor bipod je thai. Manje bipod hale golle ma se kormo bole toreyo hotte ba. Heja? Te senotte ikkunu ser nombor olode je manuccho toma goror jinis potro nineni ortat pherot no degide oi. Nitto di gure na, sibere no di. Nejalli, sol udor hele no dalli, tenga udor hele no dalli, no sujelli, sokkene hi obo? Sibere dineyo te bana khoti guribo de. Manuj onek prokar manuj agon, manobota nei manuj agon. Ene manuj. Hintu manobota nei manuj agon. Te senotte sigunore no dibatte hojoli gorongor. Karon di gure no ebe. Hintu 5 nombor, ton nego hudummo, to bap ma, to indi hudummo, bei thebak, bono jamei thebak, bap ma thebak, sigunore suji paile pattok no paile nei. De, bigoto hale sob somoy daru dor dibatte, geni manuchchune bisagare hoyon. Senotte tui senotte guri. Tor ekka attiyo hudummo ai, bej gurine gon attiyo hudummo nai. Ecche to bap thebo, bei thebo, bono jamei thebak, hi hi thebak. Bei thebak, bon thebak, sigunore judi holi goracche oi, bigoto hale tara tara gini no sebak. Buddho hi hoye siye? Getir saye hoye de. Attiyo saye hoye de. Bujcho? Geti attiyogunore daru dor dino baileyo je bij jok hoye de aro. Holim do no dibatte hoye. Hintu alga hudummonore di gure no ebe bekkunore baddo onei sen bondo gora poribo. Hintu alga hudummo ole holim edai dibatte. Daru dor dedi gorana. One na? Te kono 6 nomborot. Ini ole Bangala nang, Changma no Bangala. Suge otte. Suge bojana ecche hi? Ta sorbo, bo ar pudobo. Ole mui ele jikka heye sire jebo. Ejo dole dale hoda na, hena ni robo no. Aaj porjonto. Ikka hi re? Ine ekka porda eja de, lai kore. Tara more hono bali ibe bari demak. Bari ohongkar manuj. Hintu mui tara bej joton no jano. Ekka hi laja. Hi sire ode. Senotte sor thaide jaga age, hudubo thaide jaga age. To se bo searano bujine judi ekkore iye guri thacche oi. To se bo mone olode ibe hintu dokke milebo ani donge, ai ekkan laj nei. Dora da gurine obo dagi obo na. Heja. Ta sokkene tomar hi obo? Donda dondi jinissan baje. Senotte jot borjon, sor bojibe, sot tui no bojibette mui tore sidu hojoli gorong. Jigun borjonor je jagade bojo nai. He? Suge bhat khede. Bhat hebar age bhat pio bocchoi. Ma, pani utti bo de, iye nei de, pani nei de. Mone noi, iye bhat sala lelek gurinei se attan dare, attan dole doi. Bhat bari di ole toro mono duk obo. Hosto obo. Tara aro jodi ekkena huttiri mukke gurinei jodi bhat bari dile tara aro bejar hoila. Oni na? Ta senotte iyot guri ta, borjononore gorbo onore goda bhat habi goda nije hamai na pijedi guri no tele mage. Miler olode niyom olode ekkan mide olode miler olode ekkan jagat bhat, pani, bekkani mane buju guri udine guri no paribe pare. Se tara suge bhat khana. Bhat hade hade jodi ecche hinang hoide puro bana jei pele, sugoro bana jei pele, ecche bhat bhat jei pele, jei pele, osubide nani. Janotte suge bhat khebatte to sidu hojoli gorongor. Te senotte gorbogunore, borjonunore, bekkunore habe uboi te nije mane bhat khana bojana. Sokkene tore bhat hade hade pholoni ekkena thon bari ani de oi jan. Heja, ekka bhat bari ani jano hobak do ani. Te ikkunu suge gum jede. Atta nombor kotte. Borjon gum no jade jodi, sorbo gum no jade jodi, nekko gum no jade, gukkur guri gum pore chidi oi. Ora to nekko pado no oi, ora hudu bera jodi. Te ene ami doi, tapore te amar to bhat bari dagi. Panye bari ha. Gano tula da nei, tite pare mage. Mono duk thar. Onna na. Heja. Sorbo ecche goi pet puri uri. He? Heja. Suribo ecche goi pet puri uri. Jodi tara dukkan jodi no buje. Senotte gum jebar agendi borjonunor hono ekkan ham age na nahi? Seni pijer guri ham no thele mage, sokke tara jokke gum jacchoi gai gai gumotto no tulibe kenani? No jage bak hoide nani? Ani? Ekko no jage. He. Tale suge gum jebar mane ole sara sara mile ok morot ok gum jade jagela rabuti. Hocche bajan ram dam guri. Te ja. Ta saiye no oi para suge gum jebatte chesta guri. Te 9 nombor. Tor goro agunan dole dale guri porichonna guri rage. Jana hono tidi pure agun hona hoba. Ei tor sor, suri, ecche je hinang hoide iyot iye ekko age, bor bon thebo, hon ekko hudumedi, hon ekko bor bei age. Sigune judi bor janone mono duk pele, mono duk pele judi obisap donde oi, se obisappan nijo heye, nijo bongsodorot lagi jai iyohale. Ta senotte nijo pobore, nijo pobore judi sik pulli, nijere nije sik pulli, borjonore hono mono duk no lageye gurine ragebar chesta gorana. Ta siyen mohot punyo oi. Tumi je jagire chesta guriba, aro toma bongsodore tomare chesta guribe. Mama hono duk pan ni, baba hono duk pan ni, hejan. He? Motte o jare jare si. Iye ek agonde iye di agonde o ar bap ma no sinong. Mono bhante ma no ma iye o. Oi na? Ekhon to sini ken no lai bara. Bujili? Ekhon igun mone guribade agun. Mo sorbo judi, baba judi more mono dukkune judi obisap dede oi, ba mono duk paide oi, se dukkune mui bhog guri, iye ole bhog guriba sini. Toma bongsodore tomare dukko dibe. Sale bongsodorattun dukko pebar judi mone no hole, tarare dole dale gurine, aguno dokken mone gurine. Agunan barande o lage. Ani ri dole do puri jebo de noni. Gorom ikkunu o. Ar thik puri jebo, puri no jebo, ar bocche bujo. Tai kono 10 nombor, nijo nekkore, nijo sossurinore, nijo gorbonore, nijo poranano dokken guri hoj pene pei. Tarare hojpana dinedi, tara monani joyjukto guri lona. Di bheiye mok lolak siye, guro bheiye mokko heng heng gore, bor bheiye mokko heng heng gore. Jarokke hoda, birat jagor, gor bitti bagi jai. Senotte di bhei guri manuj, Ram Lokkono dokken tumi. Toma bap ma gunore, tara ittu polle no jade, pittimi bugottun no jade. Dukko no dibe chesta goccho. Dole dale guri hoda dora goccho guri, heyo. hono din tarare dukko no do. Le, senotte bekkuno monani borjon ho, gurojon ho. Bekkuno monani hojpana bebohar loi, gom bebohar loi. Bekkuno toma tobo monani jojukto guri buro buro. Hi? Ibe bile mo po noi. Bile mo dor, hi nang hoide, bejuro po, bejuro ji. No. Judi apon ji mone goro, apon po mone goro, beye guri te gai gai to bejuro to chip puribo. Wah, wah. Mo guroreyo eto gom. Nijo poji dokke guri mo jibonore pale jatte sade. Duge suge guri jatte. Ha? Hojje na no obo? Hojje. Sale ta boboyo hojje na no obo? Hojje, hojje ba. Mane, senotte beye beye gora guri gorana usit age. Ei sini judi tui ei dossen iye niti judi tui palon goriss oi, tore duge suge bekkune hojpana onusare seba. Ekkena iye no ole mama ham no guri. Tui osuk oye. Ar judi tara udan ullo ullo goracche, mane ora moro million seba pedi hor pai. Ek gajo bangon, ek gajo laga laga, sit ma bole mone no guri. Oi pare desi boroi jagat bileti boroi lage pare, sen sotto. Hintu no janile mane no lagon se. Se gaccho rokkona bekkon guri pare. Idu do no de Bangladesh bananne age. Iye gore. Ta senotte to jinghaniyan sugi obatte ei docche niti palon guribe tui mo to sidu pojoli gojang. Te hono mokkur proti nekko hi bebohar gorana kortobbo. Tore senotte mui pacchen niti to ecche mui dan gorongor. Hojoli gurim gorongor, tor jinghaniyan sugi obatte ini palan guri. Nijo mokko re, hottoman sorman onusare, ta sormanan no jedo ai. Ecche tui nekke sene jodi tar ekko somajje ecche, boro bon sibittun, tar attiyo yo pare yo. Se mujunge jodi tui rag degai, ba tara maroi, pidoi, hono mane sorman no doi. Tui jodi tara sorman no dicche oi, tui sorman no hobe. Ta tare sorbodai hi gora puribo to? Gom bebohar loi ta mona joyjukto guri ragebede. Buccho? Hojpana, gom bebohar, gom hoda loi, jadi macche hoda loi noi, ni? Tijeni de hoda loi noi, thatta gocche hoda loi noi, mono dukko ani oi jete, rosona gora ari gori. He? Senotte sen no guri, dole dale guri thomo. To bobore, mane tar mojjoda hani no oi para. Tar sonman rokka oi para, tui rokka guri di. Ar jodi rokka ole mane, tore ta rokka guribo. Bujili? Ar senotte to hodani gom hoda tale bebohar guri, bojong hoda bebohar no guri. Monot thebo? Ta di nombor, honodin mane tui ecche ragi guri, bojong hoda loi tare bebohar no guri. Bujili? Sen usit noi. De? Tin nombor olode hi? Onyo istri loker proti. Accha, iyen Bangla na hone. Tui hono giritti nangei. To bap ma bei bondhu tore tui jodi nije sik porocche oi, ui iye silebo ecche tui ar. Bebisari silebo de, kame iyebo. Kame se micche sara bo de. Sibe ecche tui ar. Se sillo begottun dangor. Te senotte nijo mokko ecche osuk one mane ole bichiri ok, hala ok, gingore hala ok. Osuk bisuk ok, ham hole guri no parok, ham guri habi no parok toi. Tor bangedi ongso sibe. Senotte siyenore tui mone gurinei guri hi gora puribo? Onnai ottachar no gotte. Ba tara hono hissu utpiron no gotte, marpit no gotte. Bujili? Ta tin nombor gelo goi. O? Ser nomborot hi gorana? Ser nomborot gotte hi? Ta goro hamani. Te jine debana 25 keji ba 30 keji oi jin. Tui jodi 50 keji, 100 keji bugo bade ecche. No paribo de no? Te senotte tar heye onusare Tar mane capacity onusare tui ghoro hamani degei dibi, tar mane bar dibe tara. Ghoro hamani nekko degei dibe. Bujile? Pach number olode hi? Jotodur sombhob tor iye onusare tare boron pujon gorana, milettun hi lage? Dana hone, koloni iye senan, ei ton noi. Wah, hi sona obo hijeni. Honde yo mui. Hobor no pebo. Hobor no pebo. He? Ar puro ito ekko mui. Eja, senotte mile seni sajon bajon lage. Jittur pare juri dibette habor subor hoite tara chesta guri. Bujili? Ba jodi bichiri bichiri guri jodi thacche oi, sobai jodi no thacche. Amo. Bijaba mukko ba, ahudu are, nana handa rogo ba. Amo ba. He? Bijaba mukko ba, kahara muk no ba. Tuli ta mukko ba. Ani? Senotte, tara jittu pare, habora subora, sona ruboi, ubon ubon tuli jittu, ta sudu, posoli goro ba. Mama nai, mile sangadik niti lage. Ikkunu giritti je thangedi. Lakkor proti tor hi gora puribo, hi kortobbo age? Aro senotte pacchen niti tore dan gorongor. Ek nombor, ei goran mor noi. Baba dagi, mo sobo dagi. Ei goran bile mo bijibo dagi. Se mone gotton baba no ane. Nijo ghor mone gurine mama guribo mane. Hi nang hoide mo bijibo guribo. Iye, hi nang hoide bijiro mokkoi guribo. Ghoro manuchunore ajai tui no guri. Tui mone guribe de iyen mo ghor, jittur pare tui nijere nije harore hingse no gurine ba hi nang hoide hissu iye no mone no arinei nijor mone gurine de susaru bhabe dole dale guri hamani hono bhul no oye guribar chesta guri. Iyen olode ek nombor to sidu hoda noi. Te ikkunu di nomborot rago hodaloi, jaji macche hodaloi hara mon joy guri no paribe. Binito bhabe mane hi norom gurinei, meye deye onusare norom bebohar loi, norom hodaloi, dole dale gurinei bebohar gurinei guri, sroddha janei janei borjonore jodi bebohar gore, siyot bekkune tara hoito pai. Se guno hi obo pai? Tor ecche hon bap ma buccho jode iye, udu boro manjore udu iye, bana tu durot o. Heja, mono hola duk dure di iye jeno bacche to. Duge suge tara madi batte, tor sor suri, ecche bejur agon, bejuro mok age, ha? Tor edugor attiyo sojon oi. Te iyen olode senotte, hi guribe tui? Hi nang hoide? Norom onusare tara hengiri hoj pan, hengiri han, hendokke guri bebohar gorile tara gom peba. Se bebohar gurine guri bekkuno monani joyjukto guribatte tara hojoli gorongor. Guri mela bidire hocche de. Hai kuno tin nomborot ubon je ajolan, jenor darai manuchor giritti dhongso oi, jenor darai manuj ada podottun parok oi pai, jenor darai ada podottun puo muri jan, ji muri jan, hi loi? Sineni loi, bebisar loi. Ta senotte nijon ekko mone ole ecche osuk one dong nei ok, iye ok, rokke bikke ok, iye ok. Senotte nijor aponor heye, mor iyen ongo, mor denedi ongso bo te oye. Hi? Judi by chance muiyo dum. Ta senotte onyo mottor proti mane hono asokto no ona. Orthat sinili sidebo dole dale guri palon gorana. Siyan no gorana, jenor darai manujor dukko eje. Bek bak pittimino sari paro paro guri olode. De, adalotto paro guri nahi, bek guri se sidebo. Se niti ande, oni? Se durniti ande. Tai kono se nomborot Ton ekko tenga hamede, ton ekkore tor dukko bujo guribo. Mon ekko duge tenga hama. Sagori guribo, iye guribo. Te siyen judi tui pejo judi hukko bakko guri jindi bangi pelai. Ego sa jen pailot. Jen ton ekko juri dibo, siyen judi gome gorot dole dale no thacche, undi porale manje suru ene jadon. Obang bajare ene bade age, undi podi jar, undi jangre duri goli jar, te jar. He? Sompotti hure di hure bo. Ei se mane bojong lokkon. Ta senotte nijere nije sik pulle, nijo nekkore sik pulle, nijo nekko jeni mane hami hule guri andi guru, soy sompotti senore dole dale rokkona rokkon guri jette, to sidu hojoli goda noi. Tai kono 5 number, je kono ham bul no oye gurinei, alsi no gocche gurinei, jabotiyo jeni tor dorkar bojoto ham thai, goro ham thai, seni sompadon, senire dole dale guri huji mone guribette to sidu hojoli goda noi. Te ei je polibo hoidong mui paledi, nitir darai suk ese, nitir darai santi ese, nitir darai manujor majon, dhoni, mani sormani bek oi pare. To senotte tomattun ei gom jinis jodi porana magede oi, jedokkani niti toma sidu mui ecche paran guribatte hojoli gorongor, ba tomare dan sorup mui dongor, ini dole dale guri paran guribatte hojoli gorongor. Bekkune ekka sadhubad di. Ini hamakkai dorkar nei, prottek poribar jodi poribar lagoi, tumi niji guri sala uchit. Tai ini hintu bebohar guribo, hintu bebohar guribo? Songe songe guri diya. Ei gom pela na bejar pela? Hintu dorange de. Tara niti no bani de, niti no hoda hole, tora hoda de. Niti no buji moton de, dorang nai no. Na, tumi haram dhormo hoda, tumi sanga age di ghonta, ghonta de, kol parong dhormo hoda, somajo hoda, politics hoda, bek, bek bono iye tumi. Ta senotte seni palan guribar chesta gocche, bujo? Ta senotte mui iyen oi ei pujobot tomar ekko dumedi manile magan putto ba tomar ecche iye girittir guru thakur, Suglongo guru thakur ijebe ei pittimi bugut mor jibonot hoto hi nang hoide sromon onei royong, hoibar osthayi sromon elung, hoibar ottosil loyong, hocche purnima, mor ecche nei. Hoto kothin sibor dan, mohasongho dan, osto poriskar dan, jittun pare je mui guri ecche. Hoto pranitte mone mongol hamona gocchong, bortomane gorongor belle belle. Sei punyor darai toma giritti jinghaniyan sugi obatte toma sidu mui dan gorongor. Mo punyoganor darai tumi sugi oyo, sugi oyo, sugi oyo. Ar niti jodi thik moto palade oi, ma ode thik palade oi, hono osubide no obo. Jodi ba by chance hono ekkan osubide oi, hono bile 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 ba hatta bile enukke tile amar problem ba enukke tile iye hi oi jai. Ole tomare ubor buddhi chini chini mui dei di pare. Ekkena tomar maje moddhe poribarot iyene tomare mui jen dekkong sen hobor. Hodo somoi tui ekkena hiju gorom udibar sombhabona age tor mokkor proti. Sittun bade mane betikrom gurinei mokko ekkena iye age, te olode tula rasi, tula rasi olode ragi. Tula rasi olode ene gor, aro ene gor. Hitte? Tula rasi gunor hojpana jinis olode sangadik pittimi no atte hojpana. Hintu doga doga olode se hojpana budun jai di. Ekku iye ajar hubo no, ekku je sindi. Ses. Sotte tula rasi loi, jodi gom bebohar gorocche oi, gom bebohar gore. Ei je jekkani niti tomare dongor, sini jodi palon gorode, hono begat no godibo. Thahure do thahure udo udi no hocche de, tomar giritti jinghani udibar sini sombhabona age. Ekka thahure te raja udi obar mone hobo, bek hoda hobar seba. Ekka thahure te thahure. Siyen judi ele, huju guri de tui hakka hi hoye de. Aro hure raja no, mone hure no, mo mukko hure no, ini mone dagi de. Thebo do mone hocche. Tale mone guri bade, te je mani, muiyo mani, te je poramona, muiyo poramona. Ekkui. Buddho idu mile moron nei. Bebisari kormo bole morodottun besat mile ejon nei. Oni na? Senor promanan. Onek jaga di community to bej lamba suro ar hi bolbo no se. De? Motto jinghani to sohoje mile jonmo no ajon, hintu bebisari golle hamakkai jonmo. Sini ni hoile de. Sangat aro mugo guri, uyo ama idu ekko pagol. Lamba, majon. 20 tenga, 20 tenga, 20 tenga. Ar 20 tenga, 100. Thalo. Lega pora no jane. Suddo na ha pora no jane. Ma barbo no so. Mogo ugure sangadik guri te agon, milegun ekdom horo horo guri thoye. Se hoda hoda ekko thoye hoda mile. Motte je thaka lecche goi. Sen honna hoide. Sob diye jogala, joga sudi bhante gun neda thababe. Ta jibore bisong hoj pai di. Haron hitte hoj pai? Purbo sriti gyan age. Purbo jonme thababe lage. De? Mora hole je da hor, bhante igun nijebo, hai hor bhante, sroddheyo jogajog bhante. Nei no hor, no jibo gom no hor da hor, hiya. Bhante bile hotte, hi? Sode siye, akkole guri mot kheyoi. Mileunore bek horotol guri thoyoi. Se kormo bole mile ecchecche, pagol ecchecche, pagol le. Onek Buddho jini sadon, yumi sadon, hajar hajar tenga horoj gotton bejara dagi. Holona gom guri bare tu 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 tu. Thamokke nore thene sadon. Gabur oye, birat sedi oye kono. Pagol. Senotte jinghaniyan sikkun diye. Mot hana jinissan, jinissan hanagan dorana. Mot hana protipokke te hi oi? Brain harap piye, matha gorom miye, hi? Sonchol, ragi, he? Pagol. Ei pai oi. Senotte prai manuj enekke mui elunge, mui purbo jonmo Buddho elung, mot heyong. He? Hinang hoide bebisari gocchong. Manjore bej montro dara onnai ottechar gocchon. Sei kormo phol ekko mui bhugi guri no jangor pori lab. Ekkari mui kahani no. Guro mui degei noi. Tar karon ami purbo jonmo kormo phol age docche. Mo bediyen hono jone gom guri di no patton. Hitte gom guri di no patton? Karon otito kormo phol. Amar digi hi oi? Hodokkani hadi no pare. Onyo jone map di pare de, kormo phole map no de. Te senotte dole dale guri bebohar hocche. De, ami mone guri di ai. Ah, sen hi ga oi, te mana no. Noi, kormo phole di jani no pare. Gom hoile gom pholana, todom hoile todom pholana. Sokke dole dale. Mole ecche dekkong tomare. 18-19 bojor olo mui sikki guri ami. Helle dana tomare no sini. Helle di mare diba. Mara dana no sini. O bara. Igun no lapa yo no. Guro guno no sino. Thabo hore no sini no. Thare dine de idu dino te. O, ibe thabo hore na. Bor bacche age. Sani oi. Ah, kai no hoda. Sen mana no. Ami no mo. Otito kormo bole de. Kormo bole onusare. Ikkuno mo memory down oye. Esenotte. Suk jene tara iye guri gotte. Ecche ama iye beboharan. Iye na iye guri. Ei pani iyen. Hi hoide? Jo pani iyen. Jola bitte to matto de do. Ani? Sagine jani. Sagine jani bade. Nana dijon. Onyo jon. Je suro mani mode ni. Ani? Ha. O jobu no donge. Ani. Ya, suro jade ye honda ye. Sai ye ni? Banya bade tu ye. Siyen? Onyo jon. O, thik ase, mari. Dino bariba. He? Se haboran tumi dijone deba. Onyo jon ekdom na. He? Puro bada. Siyen heccha hocche tumi mone no hoccho. Deba gune sunan para guri mukho diri. Order mari di. Bekkune order don deba mano. Te toma sugulo guno. Se sugulo guno habor manjore dile marattok khoti oi. Ne? Hono hono bebohar gori no pare. Bap ok, ma ok. Hon? Ase na hocche na? Sen hocche na de? Diya jai? Lamba guri. Toma jingani sugi ekkena dhormo acharon. Somatto moto ekka ekka sigon dena dan gorana, sini chesta goccho. Hintu bai guri bap ma bole goccho. Tumi jodi bap ma bole oi, tomar poja nei tomare bole. Hitte tomar subongso jonmo goron. Ar tumi jodi gom poja dobar oi de, bojong bongso jonmo goron, sile digette jala jontrona, jeba te dobar. Obo, bari. Kanno huli de puribo to, kanno huli de puribo to. Kanno huli na, kanno huli na, engiri bole abo. Direct, iye guri dino paribo de. Parani, parani mana. Na obo, tumi je borona goccho, mo punyo goccho, dan guri dilung. Nalochi, boi thakke. Nalochi, debi tabi docche, aro sigunno. Ekkana guri ekka ashirbad dibe ai, mui tomare ashirbad dibe, ashirbad dibe guri, mo punyo dan guri dibe. Tomare dan guri punyo dibe. Mui beri gelo na. Mui tar benanore mui bar bar sroddha gorong. Te dirgho je gurinei te eje. Tar po jemon matro po ole hiju aro onno dhoronor mane sikkeni peye eccho. Te se sikke loi, te tumiyo dole guri na hoide. Ei amar oja, oja hocche jebabe hoide amar Sumulongo oja bui tomare. Se doge guri soliba. Iyen mui kamona gorong ebong Tothagoto Buddhottun prarthona guri dong, tomar jinghanigan gom ade. Jehetu dojon sikkito levelot, mane hocche ontorai upodrob no godok, dole guri sagori bagori dojone penei tomar sor sori, dojonor sor sori ba etto hudummo loi tomar jinghanigan hono pura dhorone guri gom ejok, iyen Bhogoban Tothagotottun kamona gurinei, prarthona guri dinei, mor badi hodagani dujei dilung. Ta dole guri theba de ai de. Nitto je te hoye phone number bo age. Na, akke undi goro. Orani. Orani. Tui uda iye di jei na, denedi. Aba, aba, mama, aba. Mama denedi jei na tui. Salam gotte sob somoi sen monot guri. Samlokke olo hi. Samlokke olo hi ama babare gobonge. Goi pari do. Bada hadu jangol lo theng sor guri na. Adu hire manuj hono noi. Denedi morotto. Dene mo banga mo do. Ei, dungu bang. Dada, dada, dada. Oi, do gom oye. Hono jone hono sobdo nei, bekkani. Iye, list iyan ekkan legi di koi, iye, ekkan na diye. Utto? Na. Na, na. Ai, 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 ai. Lare, lare, lare. Lara pore de. Tumi sejjon hone jeba de. Ek sutte ne ja. Are ekka salam gule de, onora jana jara guri salam gule de, onora. Ago dinot bacche, adu. Iye de. Abo, patra abo sana ele.